nami do tinanami dihita saluhuna ruas di Huria AKBP Sarula nomor minggu hita di Bagasta taparade rohata asa totong di Bagasan Apolinon do di Bagasan na Marstuhu hita lau martangiang marede laus manangiun hatari di bata alani perjulu sahali upasahat tamima selamat hari Minggu madihita saluhuna alani tabuka marohata mamuji di bata markiti marede hita sian nomor 427 ayat sada do 2. Hite gor di bata ama dogor ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dogor itu di perbadian atau mapalangi do tanon amin gok asini roha ni Jehovah do tanon mar hite hata ni Jehovah do menjadi akalang marolo-bolo mahamu ale akka partigor mangasahon Jehovah taluk do marede akka na ujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata para sirohan na sumur holan alani asimi rohamdo ubain na tarbain hami marpungu di jolong maka mulai sudah dengan di basam nang sahat tumulu nami saya si maroham di hami saya sama dosa nami baga-baga hulmatu rohan nami atam nasib tongi asapos si tutu rohan nami nagok asini roham dotanoon marhite-hite anak kakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita nomor 10 ayat sada.
hita di bagasan minggutta sadarion ima patik papituhon do lapatanna patik papituhon unak ko mangalaktu lapatanna oddo ikkon dihabiari rohatta di bata jala ikkon holong rohatta di ibana asatoman rohatta jala porman dohot pangalahota rodi hatatta yang go akka naung marbagasi ikkon marsi pahamaolan jala marsi kaholongan ido anggo sahatna atong ra mangidugo gumahita tu adoban di debata taringot tu patikne ale Tuhan debata saya parbugoi mahami mangulau na hobar tu patikni amin maredde hita sin nomor 707 ayat saya. Tatopoti madosat tanagudang itu aduban di debata martangiang mahita ale Tuhan debata manami para siroha na sumuru na pumudo hami di jolong martangiang tugo dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asli roham na gudang itu saya sima roham mida sadok bangso nami saya sama dosa nami salukutna saya sumbuli maroha nami asa mubar rohat dohot pangalahon nami alami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangului amin baga-baga taringo tu asesani dosa songonon dohatan Tuhan Jehovah nungap pola hupasisi pangalasim songonopun jala songomon manurop akka dosami say mulak mahotu au dos baduaho asa ngapong mani di batana di gijang amin. Mari kita sin nomor 120 ayat saja. Bagaimana tu epistel di tadi bagasan mengkutta sadarion imana tersurat di obat Musa bintu Saklopat memuka maisan ayat 10 itu saharun itu ayat 10 sia songonon ma didok disi nuain pe say marmudia ma
gogo ni Tuhani songon nang didok ni hatam ainim mudo nalabas do rohani Jehovah jala para siroha godang namar pamuati do rohana mida hajahaton dohot pangalasion alai dang luason nama dua sian uhum anggo halak parsalah say naluluhonon nado hajahaton ni ama-ama tuakka anakna ro disudut patoluhon doho kaupaton atong say marpamuati maroham mida hajahaton ni bangsom hobartu hinagodang ni asin roham alanaung sapala marpamuati roham mida bangsom olah ni misir dope rasi rasa nuaing ido anggusahatna martua dona tumangion hatani debata jalan au peoksa amin. Maret dehita sian nomor 404 ayat 1. Tidak kumaha porsiau tai somon hina tindak ni donga tasa porsiaon bisa dok portibion rakma hita madok au porsia di dibata Jehovah ido ama pargogo nas dosan natu mopalangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sektor di berbadia adorang suagubuan ido Tuhan tanah tumaon nabirni di pangumuman ni Silatus nama terpajal dari badan di kau pinar silang na tua tu banua torudung di tanum na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga lauhut tu siamun di mata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani bisima ibana pai mamula sogo tu tanon manguhumi halak na mangundo namate au porsea di tot di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau pan halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatain nama dok mulak mangundo sogot daging di halak nang mate dohot di hanguluan nasora sudah amin. Maret dehitas yang nomor 100 lalu ayat sada terbawa batai. Dame na sumurog siyan sa lubuk na roha ima na mga rajay ate-ate doot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuhatay amin. Dihamu amanami doot tinanami nang sumuni doot akayanakon nami narap kita nuain ima marminggu mamuji tuhata di bagasan minggu sadarion di bagas tabe na barjolo sahali pasatami mati kita
selamat hari Minggu madi kita saduhuna alani tabigi maha tadi debata imana tersurat di Rom dulu ayat sada sahat walu songonoma didok bisi asadia nama hasulungan di Yahudi tua hama hasea persunatoni sadok gudang doi perjolo hasahatan ni akka padok ni debata dona sida IBH nama ia soporsea na deba tung terbain nasida na soporsea ima manengai kaburjuon ni debata si haporsea ni daumai oddo tahe parsitong do ia debata ale pargabus do nasajolma somon natar surati asa piktor ho diaka padohanmu jalamonan di pangumumi alai bihama dohonota ia dipajongjong hagi dukota tigoran di debata dan nagi dukma debata molo di palua himasna satabi di debata daumai ai auti songo dia ma taruhum debata portibion alai molo lam tibul hasitongan di debata binain tiga usu bagarda sangaponna wasa uhumud dopeau songon pardosa da tagunama taula narowa asaro nadinggan songo padoti nadeba mangarehe kita songonido atatta ninna patutma atong ona uhum akka si songoni ido anggo sahat digamu manami do nanami nang songoni do akka yanak konami na hinawolongan di bagasan Kristus Yesus didok halak Yahudi nari kuria Rom ditiki tung marhasuruma donasida sian akaruas lihuria nasosian Yahudi alai marhite sian Yahudi di pasahat patiki jalan nasomeret asmi rohani debata alam naung di jalan nasida parsunato marhite apostol Paulus di paingot nasida dan namar paswadam hasulungani alain-lain pahatuson pangatusionido didok hasiado pasunatoni yang go diparangi hopatiki alain molo di laos patiki gabe somon naso parsunatom me jala molo di radoti naso parsunati pangiduan di patiki rajumum manasida naung disunat songonido nang asli roha dohot katigoran panghumon di debata dan ala naung asli rohana dan adombe panghumon jala ala naung asli rohana gabe marlomo-lomo jolmai diulau akka naso obar alan ini idau tama dia do hata di bata tari mutupati asmi roha do hati goran panghumon ni debata parjolo tari mutupati tutu marhite sian Yahudi do di pasahat patiki alai dan alam marhite sian nasida di pasahat gabe boy dohonon nasida dan pola ula honon hasahatan di patiki ikon ula honon do dan boy holan hasahatan ikon doho do mangulahon di luar di Yahudi marhite sian Yahudi ma hasahatanna alai aladam diulahon gabe dipilih mana sosial Yahudi
lau pasahaton hasasau di patiki alanido hidup di Rom 2 ayat 27 di pangasau kodo patiki tondo di pa lea ho de bata marhite pangalasio di pati alani ido gawe marlea de bata yakas pelebegu dari idama dan tahu pasonakon patiki tung ikut di ulah nang somoni dihita di bagas sakyon dan boy dohonota ala naum kristek kita nunga boy bi dan somoni ikut dohonota do ala naum kristenau huihutum ma Kristus ulah mahatana disima hataridan ni uno manang tuju jabuni si huton Kristus manang Kristus. Napa dua hon dihatahon do musen taringo tu asli rohani di bata dohot hati koran lapatanna asli rohani di bata ima pabaenan nadingkan maradok pun nasi atik pedang patik iba nama jalo isarani pabaenan nadingkan sian natoras maradok pun yanak konna atik pedang patik anaki manjaloi molu mamereng pabaenan ni anaki itu natorasna somonido nang debata yang mamang dok tamina saya dipatupa do nadingkan tujolmai atik pedang patik jolmai majaloi mulu marnida pabainan jadi dan alani pabainan ni jolmai ubay dapotan asli roha ibadah siya debata alai alani asli roha ni debata sabindo alani do didok di bagasan hasadaw ni jolmai lampatardo asli roha di debata di bagasan hasadaw ni jolmai lampatarma asli roha di debata salah mangatusi do halat jahudi ditiki lau mangalapati hata di bagasan hasadaw ni jolmai lampatarma asli roha di debata nanain do honum ni hatai iman di bagasan dosa do pejolmai totondo asli rohani debata jadi asli rohani debata sahat dui tujolmai adik pe di bagasan dosa alanido tung asli rohani debata dui dan alani barulau tujolmai dihamu nanami do nang akayanak konami dina taleho rohatan wain marsawar dohon debata di bagas dijabutta martaniak kita marete kita memuji kuarna ditogi kom matu kita wain asa totong kita lomar nida asli rohani debata alanido bayan na didok halak jauh di mamusik atau mulu somoni puasa dong dope pengumuman ay mulu asli rohani debata di pandosa datung adong debat ya lusi di pasitong debatama ubayan na didok alay pargayus to jolma somon natar surati asa piktor o diyak kapadoham jalamona ko di pangumum ima nadi ayat opati lapatanna panghumon ni debatatung sian kapitoran dohot sutongan ni debatan alani dang boy dohonon ni jolmai molo asli rohani debata naso uhumon nabe ibana dang boy tung tusude jolmani pitor uhum ni debata jala tusude jolma dui patar nang asli rohani
debatan. Jadi di bagasan asli rohani debatan Pitor huhut siptondo pangumuman. Karena di bagasan pangumuman naik di si matarida nang ima holong nero. Marhideido dan tarsirak kita ima asli rohani debatan sian pangumuman. Songonido nang tarsirak kita pangumona sian rohan disi asini roha disido pangumona disi pangumona disido nang asini roha mana alani molo jumpa asini roha nang olong roha ikon gabe para si roha do kita asa unang lalu dimasta molo jumpa pangumon kita dan nalau pamateho ni nanain paulaku kita itu asli rohana alanido didok di Hesekiel 77 ayat 10 sade dogma tunasida somon siptong nama ngolwau ninna Tuhan Jehovah tung nasomodo rohaku mida hamateani halak parjahati so ikom mida hamudak ni parjahati tumadikot dalam niat asa mangolu gana atong saya mulak mahamudu madikot dalam muna akan ajahati wasa tung takonan mati hamu alani nopar ni Israel marhitisianima tung haposat do debata disalugut pabahenanna jalan onot tama gop asini rohado debata di tanoon manang gop asini rohani Jehovah do tanoon seri koronias domini nang dibagasan ikop pehita dinam tapatupa ima perninggota persaurata rapor debata di bagas tadi setotong mamiat dihita pos niroha udang do campur tangan di debata gulmi pingoluta nampe nyan nunga masibol kita marsawat di bagas joro di debata somon na somal alai diuji manuain kita di kesabarata asa marhite siani ditupahi di bata pasarata di bagas tabi totong tali rohat ta ibana adong do kalua adong do hamonang adong do nang lima ilehot tu kita hasonangan nang somonido maka hipason mahita tidak menghadapi masa di tomatongan di portigon ibadaw di bata masih kita ragam yang kasari amin kumartangian mulia itu puji-pujian di sopa rohana itu adupang oleh Tuhan di batana utadahay mahidi Yesus Kristus Tuhan nami nunga Tuhan kita ngihok kami hatami ima nama jubok kami manadahami ima digok ni asmi roham dotanon as maruham di Tuhan di batana di nama bungu kami di bagas nami rapotaka yang anak Tuhan pasu-pasu nang somonido ta kaya nakon namin na di parsirahani na sorap dohotan di dia penasida Tuhan asa ramod pada umum ni Tuhan ragam ni aga parsahito lalu mo biya di Tuhan na dihabiaran ni iman portibion virus corona pada Tuhan siya nagkatuwag ka namin yan nakon namin si sopot na di parsirahani suang-suang nang dihamil ima dikutong totong jagaihan paholak kami dari manusia bagasa kahipasok kami lo manguna si pulau nang jala pasu-pasuang Tuhan dan menangan namin na di balian na di holak manang na di dia pe na hobar Tuhan saluhna ni Tuhan kaya nakon namin na ibaga sa parsekolan na nampe ni Tuhan
narap nasida do tami dan marsiajar be di paskolan alai marsiajar di jaga di bagas nanti potong parbisu gitu kan patau dongani kurubi sabu itu usna senang terus nasi marohamal itu kan pargugui ruas di kuriani dan di bagasan paru kilon halu kiloha asa omar itu kan nama si maroham sahat dibodoh daging dokter dengan amin. Meredehita sian nomor 100 siap lopat ayat 1 2 hutma tapapung kegiatan. Tatangnya kumba pilih nada papungut wadupan di debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Bandua Gijang. O do haroroni salut silele na dingkat do naso libasan na mauliutus. Upa saat tami masian na nile umitu hami pilihan nami tubo. Say jalo mahiga bewab na ucus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasia kami pilihanon. Pati bulgon harajom di tonga-tonga di huriam dohor di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tordin. Asalam hutan dahami gudang ni silele umitu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tubo. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Bandua Gijang, saya pinarbadia magwarno, saya Roma harajam, saya sau malongon roham di Bonotongosong na di Bandua Gijang. Leon matuhami sadariun hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namat dosa tuhami, unak kami begitu mangunjunan, balua mahami sian pangagung. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramu di Tuhan debata ma. Di sondakut Tuhan debata bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakut Tuhan debata bohina tuho jala di pasaorhong madamena tuton di munabe. Amin.